Atu ka phaknak hmun hi ti Hriphi ram lingmaw dum pakhat a si. Atu i hi lingmaw dum a neitu hi Pu Ral Lian a si. I a lingmaw zei a ṭhat ning ṭhat ning khuaruahhar an si. I amah hi lingmaw ah hriphi ah a nei a tam bik a neimi a si. A lingmaw zong a ṭha cem a si. I amah hi bia tlawmpal kan van hal lai. Lingmaw hi atu hi a tlai ce he tlai lo he cun zanga ring lo ka neih. Ka zuarnak hi atu hi thonghnih le hleikua hrawng khin ka zuar hi ka ot ve cang. Sa cun mah ti hin ka hei tuak lo le a dawngte ka hmuhmi hi tingza cungpi si ve ko la. Nikum lawng hmanh khin ting sawm nga ruk cu ka hmuh ko. Hriphi he atu hi meng hnih meng hnih hrawng a hlat ta. Meng hnih tling hnga ma mah hrawng si la. Hakha lei zong hi ka zuar ngai. Mah cun India hi aa neih te ve le India ram zongah he tin anmah nih an lak ko ka hin. A tawinak in khua zongah siseh kan khua pawngkam khuate kip ah mah te khin an han lak le mak ah hin ka hin ka zuar lengmang ko a lo cia ka zuar ko. Atu cu Nikum zong ka pum li a thongkhat in ka zuar. Atu kum zong ka pum li a thongkhat in ka zuar ko. La lo i a hong mi nak cu ka hei chap lamang hna. A rian biapi taktak kan ṭuan cu kum ruk kum sarih te lawng ka si lo. Kum nga kum ruk cun ṭha te kan ṭuan cun tlai cang. Tlai hram a ot cang. Le a van tlai khi cun tlai chin lebang ko cang. A zohkhenh zong kha a fawi deuh. Pa lingmaw hi cinceu ding si ting ka ruahmi si. Ka u le nau hna ka hin kan khawk kiangkap sina seh kan Kawlram kan Lai miphun paoh seh Mizoram lei a ummi kan unau si hna u. A huammi paoh ah ka dum ah lingmaw hang ka hrawng pah lengmang u ka han ei khawh si. Ka dum cu a nai te. Motor zong phan, cycle zong phan.